Prezidente Repúblika José Ramos Horta konvida madre sira husi Kongregasaun Filhas de Maria Auxiliadora, FMA, hodi diskute kona-ba harii dormitóriu ba feto sira. Bainhira remata hasoru malu Madre Evangelina da Costa Xavier, husi Filhas de Maria Auxiliadora, FMA, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, segunda ne'e, atu agradese ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ne'ebé konvida ona sira hodi fó hanoin hamutuk no kolabora bainhira harii dormitóriu ba joven feto sira. Agradese ba señór Prezidente ne'ebé konvida ami, Madre Filhas de Maria Auxiliadora iha Timor-Leste. Señór Prezidente, ninia hanoin, ninia hakarak atu harii edifísiu ida ba labarik joven feto sira. Tanba ami mak nu'udar edukadora ba labarik foin-sa'e feto sira, entaun nia hanoin atu bolu ami atu husu ami-nia hanoin no atu kolabora ho nia iha parte ruma, maibé ohin ne'e hanesan fó hanoin malu de'it, la iha solusaun ida ba enkontru ohin nian. Ohin hanesan husu de'it opiniaun ba ami atu haree oinsá kona-ba edifísiu ne'e, no oinsá atu tau matan ba labarik foin-sa'e feto sira ne'ebé iha ita-nia rain Timor-Leste. Antes ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, tempu badak enjeñaria husi Abu Dhabi sei halo konstrusaun dormitóriu ba foin-sa'e feto sira iha Palásiu Prezidensiál nia sorin, nune'e bele akumula joven feto sira hodi hela. Prezidente Repúblika hateten, antes ne'e ko'alia ona ho Madre Kanosiana Balide atu harii dormitóriu iha Balide. Madre Kanosiana husi Timor apoiu ideia ne'e, maibé hein resposta husi Madre Superiora husi Roma, seidauk iha resposta ruma. Tanba ne'e, Prezidente Repúblika rasik mak deside atu halo iha Palásiu Prezidensiál nia sorin. Emerenciana Pinto, STL News.